Vamos a cobrar el pasaje ahorita. ¿Usted cree en Dios? Vamos a pasar por los asientos, pasando el ticket. A ver, dame el ticket del chinito. Ya, yo te doy mis nalgas. Bueno, no, eso no vale. Olvídalo. Bájatelo del avión, por favor. ¿Qué es lo que ya me bajo? No, no te vayas a bajar, chino, papá. Yo también me voy. Sí, güey. Bueno, no, par de huevos. Se bajaron los dos huevos. Oye,